الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ya, bersyukur dapat berjumpa kembali bersama kawan-kawan Ummahat angkatan yang keempat di pembelajaran kitab Sharaf Mustawa Rabi tingkat yang keempat. Kemarin kita membahas kaidah dari isim zaman dan isim makan, masih daras ke-12 Ad-Darsu Tsani Asyara, materinya tentang ismul zaman wasmul makan, isim pecahan yang menunjukkan waktu atau tempat terjadinya fiil dari atau dibentuk dari fiil yang 3 huruf dengan 2 wazannya maf'ilun di kasrah ainnya. Mukardina kapan? Isim zaman isim makan mengikuti wazan maf'ilun Yang pertama jika ain fi'ilnya pada fi'il mudhari' kasrah. ya. Contohnya yajlisu, maka Jelas itu makannya majlisun. majlisun karena ain mudhari'nya kasrah yajlisu majlisun. Jadi tanwin dia isim majlisun. Yang kedua, jika Ya, jika muktal ajwaf ya. mu'tal ajwaf ya sahih. Contohnya bata bermalam. Yabitu Ber mudhari'nya itu simak mabit. mabit. Waktu atau tempat bermalam. Mabit. Yang terakhir, jika Hmm. Misal waw al waw, mu'tal misal waw. Contohnya waqafah waqafa yaqifu, simakannya mauqifun mauqif ala wazan mauqirun. maf'ilun. Ala wazan maf'ilun ya kan? Maf'ilun. Sekarang Syardina. Apa itu? Selainnya, mau ayo selain fi'il yang tadi tuh isim zaman, isim makan ala wazan Muf'ilun yang kedua muf'alun. maf'alun. Selain Hmm. dari fi'il mudhari kasrah ainnya berarti di fathah atau di dhammah mudhari'nya. Contohnya Lain ta'ima yat'amu mat'amun. mat'amun, tempat atau rumah makan. Mat'amun bukan mat'imun, ini mat'amun. Atau yang di dhammah mudhari'nya kharaja yakhruju Makhrujun makh makhrajun. makhrajun maf'alun. Mudhari'nya di dhammah ainnya. Yakhruju makhra, bukan Makhraj makhru, makhrajun. Atau mu'tal ajwaf, ajwaf ya. ajwaf waw, Oh ya. waw. Tafa Ya yatufu, qafa yaqufu isim mak makannya maqafun. matof, matofun. Tafa yatufu ajwaf waw kan? Nah, Asalnya tawafa qawafa tawafa. Oleh ikut wazan ini maf'alun. Jadi maf matwafun. mat wafun tuh asalnya mat wafun.
Pokoknya sukun kan. Nah, Lalu harokat waw dipindah ke to. huruf to. Jadi mato, matau, udah matau. Jadi matau ya. Nah, Nih kita hapus dulu perubahan huruf ini gitu. Matau, matau jadinya kan. nah, maksudnya to. Oh, walaupun pertukaran harokat. Dan waw diganti menjadi Alif. alif. Matau, matau pun jadi maknanya tempat untuk melaksanakan Tawaf. tawaf mataf gitu. Perubahan huruf ilatnya gitu. Mataf. Jadi asalnya matwafun. Atau dari mu'tal nafis. Contohnya sa'a, Sa'a yas'a. yas'a. Jadi Mas'a. mas'a tempat sa'i. Syukran. Ayo. Apa? Kemudian terkadang beberapa isim makan diakhiri tak marbutah dengan wazan maf'alatun. Contohnya di sini Ummu Faizah isim makan dengan akhiran tak marbutah Madrasatun, adalah matoba'atun, mazro'atun, makorob, makobarotun, mahattotun. nah, madrasah tempat belajar khusus sekolah, Aja, matba'ah tempat mazro'at, percetakan, pencetakan, mazra'ah tempat menanam sawah, maqbarah tempat menguburkan kuburan, fatah terminal atun, tempat pemberhentian. Madrasah dari sulasinya darosa, darosa ya drusu, isim makanya tambahkan tak marbutah madrasatun tempat belajar. Matba'ah taba'ah yatba'u matoba'atun, matba'ah tempat percetakan. Mazra'ah dari zara'a yazra'u mazro'atun, zur'atun ada tak marbutahnya. Qabara ada tak marbutahnya maqbaratun. kubur ya, Terus sebagian isim makan diberi tambahan tak marbutoh, marbutah di akhirnya. Syukran Mufaizah. pan Ustaz, jazakallahu khair. Dan ada beberapa isim zaman bersifat sama idiom, tidak bisa dikiaskan. Ya, tidak bisa dikiaskan sebagian saja kok, nggak banyak. Dari fiil mudhari yang di dhamma ainnya, seharusnya dia maf'alun. Maf'alun. Contohnya sajada, mudhari'nya apa nih? Mu Fatur Rahman. Sajada. Sajada yasjudu. Hmm. Mudhari'nya apa tuh berarti ya? Sajada yasjudu. Hmm. Harokatnya apa? Harokat ain fiilnya maksudnya Ustaz. Ain fi'il mudhari'nya. Domah. Dhamma. Yasjudu. Seharusnya dia isim makannya Seharusnya pakai fathah ya ainnya. Yang mas. maf'alun masjadun. Harusnya itu masjadun. Sajada yasjudu ini pakai sin bukan pakai sya. Harusnya maf'alun dia kan. Sajada yasjudu masjadun. Naam. Masjadun.
Tapi di sini dia keluar jalur kias pakai samai. Maka Oh, dibaca jadi maf'ilun. jidun. Ikut maf'ilun ya. Menjadi Masjidun. masjidun. Tempat sujud. Wazannya maf'ilun. Domah. Ya kan? Naam Ustaz. Bagian kata aja berapa kata. Sekarang memperlah. Afan Ustaz, jazakallah khair. Mufitri dibaca apa ini Om? Masyra apa masyriqun? Mufitri hadir. Nah, Ustaz. Ini baca di layar. Masyraqun apa masyriqun? Ya, syaraka yashriku masyrikun. Syaraqa. Syaraqa yashruku. Dhamma tuh Om. Mudhari'nya Yashriku. yashruku. Harusnya dibaca apa? Masyrokun. Masyraqun. Tapi yang sering kita dengar Musyrik. Masyrikun. masyrikun dengan dikasrah ra-nya. Masyri. Tuh. Berarti dia nggak ikut kias ya. Samai. Sama ikut wazan maf'ilun. Masyrik tempat terbitnya Tempat terbitnya matahari. matahari. Masyrik tempat terbitnya matahari. Timur di sebelah timur. Masyrik. Oh, ini Om, tempat Tempat terbit jamaknya matahari. masyrik kan, bukan masyrak. Masyrikun. Naam. Seharusnya kiasnya masyrakun dong. Kan dia syaraka yashruku. Ya Om. Oh, yashruku. Naam. Untuknya doma. Tapi dia tidak ikut kias sama masyrikun. Contoh lagi nih Mbak Fitri. Maghrabun apa maghribun? Maghribun. Dari madi mudoranya ini. Gharaba. Ghoraba yaghrubu. Oh, yaghrubu domah mudoranya. Ain mudoranya domah. Yaghru bukan yaghribu. Harusnya Maghrabun. maghrabun. Tapi dia dibaca Maghribun. maghribun di kasrah. Namanya. Bukan maghrab. Berarti dia juga bersifat Samai. sama ini. Maghrib. Tempat terbenamnya Terbenamnya matahari. maghrib. Maghrib tempat terbenamnya matahari. Maghribun. Ada nama negara Al-Maghrib, Maroko. Ya kan, Om? Naam, Ada di Ustaz. sini. Syukran. Mau Fitri. Afan, Ustaz. Untuk isim zaman, isim makan dari selain 3 huruf diambil dari wazan isim maf'ulnya. Sama satu wazannya. Nah, kita murojaah latihan kemarin biar beri kesempatan yang nggak hadir. Mukardina, kita murojaah latihan kemarin Om. At-tadribat. At-tadribul awalu Hmm. suris mazamani madmutan bisakli minal af'alit taliyati Wa adkhilhu wa adkhilhu fil jumlatil munasibati. sug sug sigo apa tuh sug Amar amar madinya Soga saga mudore Soga ya su nah saga ya sugu sug qala yaqulu qul qama yaqumu qum sama yasumu sum
suruh. Bentuklah Bentuklah isim zaman. dengan Masbukan. ditentukan syakalnya Dengan ditentukan sakalnya dari fiil-fiil berikut. dan Dan, masukkanlah dan masukkanlah kepada kalimat yang sesuai. bada'a mudhari'nya. Bad- Sebutkan madhi mudhari' isim zaman Bada'a, yabda'u, mabda'un. Nah, mabda'un artinya waktu memulai. Bada'a kan memulai. Nama mudhari' masdar mudhari' masdar mudhari' isim zaman. Nama yanamu, manamun. Mm-mm. Waktu apa tuh? Manam, Waktu, waktu tidur. waktu tidur. Raqada, Rokoda, yarkodu, mar, yar, yar, yarkudu. yarqudu. Raqada Ya, yarqudu artinya apa kemarin tuh? Raqada yarqudu maknanya namanya sama dengan nama. tidur. Tidur, lelap, lelap. Tidur lelap. Raqada yarqudu. Ya, Ya, tidur lelap. tidur. Yarqudu dom mudhari'nya. Raqada yarqudu, ya kan? Ya. Tidur lelap. Lebih dari nama. Tambah tidur biasa, raqada lelap. Berarti isim zamannya Markodun, marqadun, marqadun. Kemudian zahaba, zahaba, yazhabu, mazhabun. nah, waktu berjalan, waktu pergi. Waktu pergi. Hmm. Tala'a, Tola'a, yat, yatla'u. fa'ala, yaf'ulu. Tola'a, yatlu'u, Hmm. mat, matla'un. Matla'un. Tala'a artinya Nah, terbit. terbit. Fa'ala yaf'ulu gitu. Tabul awal. Terbit muncul. Eh, Tala'a yatlu'u. Tabul awal. Yatlu'u. Masdarnya tulu'an. Ya kan? Bukan yatla'u. Yatlu'u. Artinya terbit. Terkadang maknanya menaiki. Kalau gunung, tolak al-jabala, Naik naik, ke gunung. Naik ke naiki gunung. gunung. Hmm. Tolak tolak an-najmu, terbit bintang. Jadi isim zamannya berarti Hmm, waktu terbit. hmm, waktu terbitnya apa? Matla'ah, matla'un. Matlaun isim. Qama mudhari Koma yakumu, makomun. maqamun mu'tal ajwaf waw asalnya Makwamun. maqwamun harakat waw dipindah ke huruf qaf lalu waw diganti alif maqamun asalnya maqwamun ada Ada ya'udu. hmm, Mak, mak, seperti qama yaqumu ma'adun. ma'adun ada kembali pulang ada ya'udu asalnya ma'wadun ma'wadun harakat waw pindah ke harakat ain lalu diganti alif wawnya ma'adun waktu kembali qa'ada Kok ada yakudu. hmm,
Maq'adun. Adun. Kok ada duduk. Seperti jalasa. Kok ada yaqudu. Maq'adun. Waktu. Waktu duduk. Waktu duduk. Kalau isim makan berarti bangku namanya. Maq'adun. Tempat duduk bangku. Saha. Sohan Ajwafya. yasihu. Yasihu. Ajwafya. Saha yasihu berarti isim zamannya. Masih. Asihun. Waktu berteriak, berkokok, menjerit. Saha. Wahid. Wahid. Kharajatu min baiti. Mitla'a samti. Matla asyamsi. Saya keluar dari rumah. Saya keluar dari rumah ketika matahari terbit. Matla asyamsi. Satu ya. Ya, Syukran. Arlina. nampak. Mau ayu. Asani. الثاني دخلت المسجد دخلت المسجد مقام الإمام للركعة الثانية. Saya masuk masjid Saya masuk masjid ketika imam berdiri untuk untuk rakaat kedua. melaksanakan rakaat kedua. Maqam. Waktu ketika berdirinya imam untuk Ya, melaksanakan rakaat rakaat. kedua. Bagus. Mufidri. Asalis. Istaiqotu min naumi masih hadiki. Nah, saya bangun tidur Saya bangun tidur eh, ketika masih sahayasihu. Adik apa tuh berkokok adik? berkokoknya ayam jago ya. Ketika berkokoknya ayam jago. Ketika ayam jago berkokok. Soha artinya apa kemarin Om? Soha berteriak. Berteriak. Maksudnya di sini kalau ayam berkokok. Sahayasihu. Dia dia mu'tal ajwaf. Ajwaf. Wow. Ya kan? Eh, ya, Ya. sahaya sih. Sahayasihu. Catat nih. Soba. Ya subun alaihi berarti. Ya subun. Ya. Sahaya sih. Sahayasihu. Yang tadi. Berteriak tuh kan? Naam, Ya sih. sahaya sih. Berteriak. Berarti berkokok maksudnya. Sahayasihu. Masih waktu berkokoknya ayam. Ikran, Mbak Fitri. Mu Faizah. Rabi as-su'al Rabi. Robi la astafiut ta taklifa illa di saya tidak dapat At-ta'lif. At-ta'lif dari fi'il madinya rubai. Fa'ala. Hmm. Fa'ala. Fa'ilu. Berawalan hamzah tuh fi'ilnya. Berarti alifa alif hmm. al Alla alafa Allafa mudorenya
Yu'alifu. Alifu. Masdarnya tuh berarti Taklifan. taklif. Artinya menulis, menyusun, Oh, menulis buku, menyusun saya buku. tidak Terus, dapat menyusun buku kecuali dalam titik-titik anak-anak waktu tidur ya Ustadz. Kecuali nah, pas tidurnya anak-anak gitu. nah, Nama nama ya namu manamun mm. Ya. manam aulad. Ini taklif tuh, karangan, mengarang. Mu'alif orang yang mengarang. Mu'allaf orang yang baru masuk Islam. Mu'allaf. Mu'alif penulis buku. Kan beda harokat, beda makna tuh. Mu'allaf orang mu'allaf. Jauh ya. Mm. Berarti waktu yang tepat la astati'u La astati ta'lifa illa fi manamul auladi. kan ada huruf jar fi. Eh, fi manamil auladi. Nah, saya tidak bisa menulis karangan Kecuali pada waktu anak-anak tidur. Pada waktu ini, tidur anak-anak. nah, ini kan waktu dia kan mana Nah, nah, dari mu'tal ajufu. Syukran Iza. apa Ustaz Jazakallah khairan. Ya kan Muhammad Rahman al-khamis. Al-khamis. La yahsunul kalamul kathiru fi titik-titik maridi. Uh, Dari Sunu. fiil. Nah, ini diambil dari rokoda. Rokoda. Markodil. Maridi. Sah. Tidak bagus banyak bicara Tidak bagus banyak bicara di tempat tidur pasien. waktu zaman Oh, di uh, dalam waktu tidurnya pasien pasien. Oh ya, ketika waktu terlelapnya pasien. pasien. Oh, nah, Markod markodi isim Markodil. zaman dan waktu. Nah, Ustaz. Waktu dilarangnya banyak berbicara. Ikrar, Afan, Rahman, Ustaz. Musaidah, As-Sadis. Sadis, hadartu salatal jama'ati fi maq'adil imami litasyahudi. Nah, saya hadir sholat jamaah ketika Saya hadir salat berjamaah uh, pad- pada maq'adi pada waktu pada waktu imam duduk tasyahud. gitu. Dari qa'adah pada waktu duduk imam melaksanakan tasyahud. Lima ka'adi. Al-Quran Musaidah. Mu Fitri. Sab'ah wasala Abdul Azizi ilal mahattati mabda'al hafilati bil masiri. Nah, mabda. Abdul Aziz tiba di terminal Eh, waktu kereta mulai berjalan. waktu bus Oh ya, waktu bus mulai berjalan. mulai berjalan. Di mabda pada waktu bisnya mulai berjalan. Bagus, Om. Mukardina As-Samin. Ya, 6. Yaksurul iza izdihamu fit tariqi
fi fi mazhabi fi mazhabin nasi ila a'malihim wa fi ma'adihim minha. Yakthurul izdiham, kepadatan banyak terjadi di jalan. Banyak terjadi di jalan pada saat manusia sedang bepergian, Berangkat ke tempat kerja berangkat mereka. tempat kerja mereka. Dan pada waktu Dan pada waktu mereka kembali darinya, gitu, jam kembali mereka, pada jam jam mereka. pulang. Itu waktu-waktu sibuknya perjalanan, ramai pada izdiham. Ulang tanpa diartikan 1 sampai 8 biar dapat dihafal. Wahid. Kharajtu minal baiti. Min. Nah, bentar. Kharajtu min baiti matla asyamsi. Nan. Dahaltul masjidah maqamal imami lirraqati saniyati. Salas. Istaiqaztu min min naumi uh, masian Nasihat. ya masihat diki Hmm. la Kemudian, astatiun la astati ut ta'alifa illa Ta'lifah. ya, la astati ut ta'lifa illa fi manamil auladi. Nah, La yahsunul kalamu al-kasiru fi fi marqadil maridi. Sittah. Kita hadartu sholatal jamaati fi maq'adil imami litasahud syahudi. Sabah. Wasala Abdul Azizi ilal mahaqqati mabda al-hafilati bil masiri. Samaniyah. Tamania yaksurul izdihamu fit tariki fi mazhabin nisa'i ila a'malihim wa fi ma'adihim minha. Nah, mazhabin nas. Syukran, Fardina. Pantas. Ayo, fadli biar mutqin. Kharajtu. Kharajtu min baiti matla'a syamsi. Isnan, dakhaltul masjida maqamal imami lirraka'atis saniyati. Salasah, istayqaztu min naumi masihaddiki. Arba'ah, Arba. la astati'u ta'lifa illa fi manamil auladi. Khamsah, la yahsunul kalamul kasiru fi marqadil maridi. Sittah, hadartu salatal jama'ati fi maq'adil imami litashahudi. Sab'ah, wasal Abdul Azizi ilal mahattati mabda al-hafilati bil masiri. Samaniyah, yaksurul izdihamu fit tariqi fi madhhabin nasi ila a'malihim wa fi ma'adihim minha. Bisa sekarang isim zaman. Ya Allah, Ustaz. Berikutnya Mufitri. Wahid. Kharajtu min baiti matla'a syamsi. Isnan, dakhaltul masjida maqamal imami lirraq'ati tsaniyati. Salasa, istaiqadtu min naumi masihiddiki.
Arba'ah. Arba'ah. La astati'u ta'lifa illa fi manamil auladi. Khamsa. Khamsa. La yahsunul kalamul kathiru fi marqadil maridi. Sitta. Sit. Hadartu salatal jama'ati fi maq'adil imami litasyahudi. Sab'ah. Sab'ah. Wasala Abdul Azizi ilal mahattati mabda al-hafilati bil masiri. Samania. Saman. Yaksurul izdihamu fit tariqi fi madhabin nasi ila a'malihim wa fi ma'adihim minha. Syukran, Mbak Fitri. Alhamdulillah. Afan. Mufaizah. Wadali al. Wahid, kharajtu min baiti matla asyamsi. Isnan, dakhaltul masjida maqamal imami li raq'atit tsaniyati. Salat. Salasa, istaiqadtu min naumi masihid diki. Masih jadi keterangan waktu. Mansub. Oh, masihad diki. Masih. Lihat. Arba'ah, la astati'u ta'lifa illa fi manamil auladi. Khamsa, Khamsa. layah sunul kalamul kathiru fi marqodil maridi. Sita, hadartu sholatal jama'ati fi maq'adil imami ditasyahudi. Sab'ah. Sab'ah, wassola Abdul Azizi ilal mahattoti mabda al hafilati bil masiri. Samanya. Yaksurul izdihamu fitoriki fi madhabin nasi ila a'malihim wa fi ma'adihim minha. Bisa. Mufaizah. Nah, pelan-pelan Ustadz, masih ketukar-tukar kadang sama itu isi maf'ul apa gitu. Nanti ada latihan insya Allah. Ditinjau dari maknanya saja. Maaf, Kita bisa Ustadz. membedakan dengan isim maf'ul, dengan masdar mimi, sama atau semua berawalan mim. Dari maknanya ya. Maaf Ustadz. Jazakallah khair Ustadz. Apa? Mufadhil Rahman. Fadhali Om. Wahid. Wahid. Satu. Nomor satu. Kharajatu min baiti matla asyamsi. Isnan. Dakhaltul masjida maqamal imami li rakaati tsaniyati. Salasa. Istaiqadtu min naumi masih haddiki. Arba'ah, la astati'u ta'lifa illa fi manamil auladi. Khamsah, la yahsunul kalamul kathiru fi marqadil maridi. Sita, hadartu sholatal jama'ati fi maq'adil imami litasyahudi. Sab'ah, wasala Abdul Azizi ilal mahattoti mabda al hafilati bil masiri. Amaniyah. Yaksurul izdihamu fit tariqi fi madhabin nasi ila a'malihim
wa fi ma'adihim minha. Hmm. Sama Rahman. Ya, insyaallah pelan-pelan Ustaz. Jazakallah khair Ustaz. Musaidah. Wahid. واحد خرجت من بيتي مطلع الشمس. Hmm. اثنان دخلت المسجد مقام الإمام لركعة الثانية. Nah. ثلاثة استيقظت من نومي مسيح الديك. Nah. أربعة لا أستطيع التأليف إلا في منام الأولاد. خمسة Nah. لا يحسن الكلام الكثير في مرقد المريض. Sid. ستة حضرت صلاة الجماعة في مقعد الإمام للتشهد. Nah. سبعة وصل عبد العزيز إلى المحطة مبدأ الحافلة بالمسير. Nah. ثمانية يكثر الازدحام في الطريق في مذهب الناس إلى أعمالهم وفي مقادهم منها Fi ma'adihim. وفي معادهم منها. Nah. Misalkan mau Musaidah. Insyaallah Ustaz. Udah semua Om ya? Mau rujak ini? Udah ya? Udah semuanya? Musaidah kita beralih ke At-Tadribus Tsani. At-tadrib tsani, latihan kedua. Tulis Hmm. mal makan matbutan bisyakli minal af'ali taliyati wadkhilhu fil jumlatil munasibati. Nah, sungguh Bentuk bentuklah yang isim makan, dengan tentukan ditentukan syakalnya. syakalnya dari fi'il-fi'il berikut dan masukkanlah pada kalimat yang sesuai. Kalau tadi isim zaman, sekarang isim makan Om. Ya, Nah, wazannya sama. Bisa maf'alun, bisa maf'il. maf'ilun. Tapi di sini maknanya lebih kuat ke tempat, bukan waktu. La'iba, isim makannya La'iba yal'abu mal'abun. mal'abun, tempat bermain, lapangan. Sadara yas, Saudara yasduru masdurun. masdarun sumber artinya sumber asal masdar. Ya kan dari situ kan? Masdar tempat. Dakhala Dakhala yadkhulu madkhalun. tempat masuk, Tempat pintu masuk. masuk. Pintu masuk ya dia. Sa'a Sa'a yas'a mas'a. mas'a tempat melakukan Hmm, usaha. sa'i. Sa'i Oh, atau usaha. Sa'i di sini. Ta'ima yat'amu mat'amun. Mat'am, rumah makan, tempat makan, Tempat restoran. makan. Jala ajwaf waw Jala yajulu hmm, majalun. ajalun artinya ruang, ruangan, space, tempat, ruang gerak. Jala julu kan berkeliling. Laha naqis waw. Kemarin tuh Mukarrin katanya. Laha Yalhu yalhu lalai. Jadi mal malha. malha tempat melalaikan, tempat hiburan. Tempat hiburan. Laja'a Laja'a
Yalja'u malja'un. Laja'a berlindung. Berlindung. Malja Tempat berlindung. berlindung. Syaghala Syaghala yashghulu mashghalun. tempat melakukan kesibukan bekerja. Masyghal tempat aktivitas bekerja. Kharaja Kharaja yakhruju makhrajun. pintu keluar. Makhraj jalan keluar. Sabaha Sabaha yasbahu masbahun. Masbahun. Sabaha kan berenang. Tempat berenang. Kolam kolamnya kolam renang ya kan. Nah, Kataba kataba yaktubu maktabun. meja tempat menulis atau kantor Nah, juga bisa. Nomor satu ya Fadli. wahid da'altu sadiqi ilal asya'i fi fi mat'amin qaribin. Nah gitu, saya mengundang Saya mengundang temanku makan malam makan malam di sebuah sebuah tempat makan yang dekat. nah gitu Imat Amin, so silakan jadinya ya kan. Nah, Satu-satu syukuran. afwan Ustaz. Mu Ardina Ya, Asani Nazala nazalan nasu ila manusia keluar, turun ya ke turun turun singgah. ba'da samain setelah mendengar Tahzir peringatan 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 dari dari gharah serangan angin Jawain serangan udara. serangan udara. Peristiwa perang nih, perang dunia. Oh, perang Manusia dunia. turun ke tempat perlindungan tuh. Oh, berarti maljaun Nah, ada ilah tujar jadi ilah ila maljai ya nakirah. maljaun Nah, maljain ba'da dan sama tahziri min waratin jawwiyatin. nah, manusia turun ke tempat perlindungan setelah mendengar peringatan dari serangan Serangan udara. udara. Laja'a kan berlindung. Bentar, Laja'a berlindung. yalja'u. Malja'a. Laja'a yalja'u. Tuh kan? Yang atas tuh Om. Laja'a yalja'u, ya kan? Laja'ah yalja'u ya. Laja'an berlindung. Laji'a juga bisa. Laji'an berlindung. Malja tuh mal. Ini mungkin ada malja tempat berlindung. Nggak ada di sini. Malja. Oh, malja tuh. Om. Ada tuh. Tempat berlindung benteng. Benteng. Malja. Ya kan? Ya, bentar. Syukran.
Kaldina. Pantas. Mufidri. Asalis. Asalis saadhabu ila saadhabu ila al-jami'ati li musyahadatil Untuk, mubaroti untuk melihat pertandingan mubarat. untuk lihat berarti malha Mal, bukan. pertandingan mal'ab Dari laiba betul. Mal'ab. Mal'ab. mal'abi mal'abil jami'ati Limusyahadati. li musyahadatil mubaroti Dan saya pergi ke lapangan universitas universitas untuk menyaksikan untuk menyaksikan pertandingan tandingan. Syukran, Fitri. Afan Ustaz. Kamu ayo Arabi. Rabi. Wajadtu Ibrahima yantadiruni inda al-funduki. Ibrahim, saya Ibrahim. Saya menjumpai saya menjumpai Ibrahim sedang menungguku di hotel di sisi gitu, sisi hotel pintu masuk. pintu madkholi Nah, indah madkhalil indal madkholil funduki. di sisi di samping pintu masuk Pintu masuk hotel. hotel. Nah, syukran mu ayo Afwan. Mufaiza al-Khamis. Khamis. Qobal. Qobal tuhu. Qobal tuhu. Fi hujroti. Nukot. Saya menemuinya Saya menemuinya di kamar titik-titik kepala sekolah ruangan. kantor. Hujroh ruangan. Hujroh di ruangan kantor berarti Oke. maktabi ya Ustaz. Fi hujrati maktabil jadi mudhof ilaih. Maktabil mudiri. Saya menemuinya di ruangan kantor. Ruangan kantor kepala sekolah. Pimpinan. Di sini bisakah dijadikan isim, lebih tepat isim zaman atau isim makan di sini? Isim zaman. Lebih tepat kantor isim tempat ya Ustaz. tempat. Nah, sesuai maknanya tempat, bukan zaman kan? Ustaz. Meskipun bisa digunakan untuk zaman sesuai kalimatnya. Di sini lebih tepat isim makan. Syukran, Pak Iza. Apa Ustaz? Jazakallah. Rahman. As-sadis. Asadis lil hafilati. Bus itu mempunyai. Oh ya, bis itu mempunyai ruangan ya. Majalun. Bukan. Pintu keluar. Oh, pintu keluar. Makhrojun. Lil Makhrojun. hafilati makhrojun wahidun khosun bin nuzuli. Bis itu mempunyai satu tempat keluar khusus untuk turun gitu. Makhrojun. Karena tadi nomor 4 madkhalun. Ya kan? Madkhalun pintu masuk, makhrojun pintu keluar. Makhrojun. Tempat kan? Menunjukkan tempat kan? Naam. Bukan zaman. Naam, Ustaz.
Syukran. Abdul Rahman. Afwan Ustaz, jazakallah khair. Ya. Ummu Fitri. As-sabi'u. Asabi' lam ajid litaghayyiri Li. ittijah Bukan lit tagayur. litaghyiri Nah, bagus. Dari ghayyara. Yughayyiru. Taghyir. Fa'ala yufa'ilu. fa'ala yufa'ilu fa'il Fa'il. Nah, lam ajid. Saya tidak menemukan untuk merubah litaghyir. Dari jala jala yajulu. jala yajulu majalun Nah, kalau di sini fiilnya muta'addi jadi mansub maja majala nakirah majalan majalan dan lam ajid lam ajid majalan litaghyiri tijahis sayyarati bisababil asdihami iz izdihami dari izdahama yazdahimu izdihamun izdiham. Saya tidak mendapatkan majalan. Majal artinya ruang gerak. Kita lihat di kamus dari huruf apa, jala Jala yajulu artinya berkeliling. Kalau isim makanya jadi majal ruang gerak. Be- beda sekali ya Ustaz. Beda maknanya. Kita lihat di kamusnya. Tepatnya mana? Jala yajulu jawala ajwaf Jawala. waw jawala oh, jawal berkeliling tuh. Berjalan berkeliling melawan. Nih mufitri tuh. Jala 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 ya, yajulu jaulan. itu dia. Berkeliling kan? Nah, Majal ruangan, majal. Di sini nggak dicatat ini. Nggak tertulis isim makannya, dia hanya terbatas madhi mudhari masdar. Mungkin di kamus lain coba lihat ya. Anda lihat di kamus lain dari jala ya juru kalau ada anda panturin. Kalau nggak kita lanjut. Lam mim jawala majal nggak ada juga. Jala ya juru. Atau di kamus Munawir mungkin. Kamus Munawir artinya ruang atau bidang. Majal artinya ruang atau bidang. Jadi nah, Munawir tadi Medan. kamu Medan ya. Di kamus aplikasi ada juga ya. Nah, Ustaz. Ruang, ruang hidup Ustadz di Munawir ada majalun hayawiyun. Oh, Majal Hayawiyun. Punya kamus elektronik apa fisiknya, Om? Ada fisik kebetulan pas buka.
Nah, ada kan majal? Ada, Artinya Ustaz. tuh ruang kan? Naam. Majalul hayawan. Oh, jauh. Dal. Halaman berapa? 226. 226. Hmm. Nah, ini dia. Betul, Om. Suka Mufadul Rahman. Tuh, Afwan, Ustaz. mau Fitri itu. Majal, lapangan, ruang, ya kan? Nah, Majal, nah Ustaz. majal, majal, lapangan, ruang, ruang gerak. Majal, ya juru. Jadi, saya tidak menemukan ruang untuk merubah arah mobil disebabkan Macet. macet kepadatan. Syukran, Mbak Fitri. Afan Ustaz. Muhammad Rahman sudah tadi, Ummu Ayu sudah, Ummu Saidah kembali. Asamin, Ainda, Asamin. Ainda jarina lil- tetangga kami mempunyai tetangga kami mempunyai hmm, dari syagolah aktivitas, tempat aktivitas, tempat kerja. mashghalun. Nah, Ainda masgulun, jarina mashghalun lil khiyatati. nah, tetangga kami Tetangga punya kami mempunyai tempat kesibukan untuk menjahit. konveksi, konveksi namanya tuh, ya kan? Tempat konveksi jahit. Syukran, Faiz, Ummu Saidah. Mukardina, At-Tasi', Fil jamiati di kampus. hmm, Zumiin memiliki air memiliki air dafi'ah yang hangat. yang hangat. Dafi'ah. Masbah. Al-masbahu. Bagus. Nah, nakirah. Masbahun fil Nah, jamiati. Masbahun zumiatin. Miyahin dafiatin. di kampus ada sebuah Di kampus ada sebuah kolam renang yang memiliki air hangat. hangat, air hangat dafi'ah. Ya kan, masbah jadi kolamnya. Dari sabaha berenang. Sabaha. Kron, Mukarrina. Apa entah? Ummu Ayu al-ashir. Al-ashiru. Al-ashiru innani la artadu al apa ini? Sungguh saya tidak biasa Sungguhnya, mendatangi. sungguhnya saya tidak biasa mendatangi Mm-mm. Dari laha tuh. eh, Laha, tempat hiburan. tempat hiburan. Malha, Malha. malha. Innani la Walillahi. artadu al-malha walillahil hamdu. Sungguh saya tidak mendatangi Tempat hiburan. Demi segala Allah, puji. Segala segala, puji. segala puji bagi Allah. Nah, ini tempat hiburan yang melalaikan. Yang melalaikan. Yang Nah, ada kemungkaran. Minuman keras. Ya kan? nah, Melalaikan dari lam. Cari di kamus berarti dari huruf lam. lam, ha. Lam ha. Manha. Nah, cari nih di kamusnya. Manha itu tempat permainan. Tempat panggung gitu. 807. 810. 810 bukan 810.
Sebenarnya apa nih? Itu apa itu? Ini yang kamu sih ya. Menawar sama Izhar. Mim ayo dari kata laha yalhu. Ini fi'il banyak maknanya. Lalai. Oh. Laha yalhu bermain maknanya lalai juga. Man. Malhal qaum tuh hadza malha al qaum. Agama. Oh, bermain-main panggung wayang tempat hiburan kan? Naam. Malha ulang lagi 807. Ini Om, tampil ulang kan? Ini kan, ayo Naam. Malha Mukarrina kan? Kemarin nanya ini kan? Yom Mukarrina Hadirah Hadir Ustaz. kemarin kan? Nanya ini kan? Di grup ya? Iya, ya, nah, Ustaz. Ya, Mulhu. Malha Laha yalhu. Tempat hiburan, panggung hiburan. Gitu. Banyak bahasa baru, Ustaz. Kalimat baru. Kata baru. Iya betul. Catat Om ya, bantu catat biar nggak lupa. Berikutnya Umu Faizah. Putus ya. Nah, hapus dulu. Mufaizah hadirah Hadirah Ustaz. ada asyarah Ada asyaro al-mas'a baina sofa wal marwati rusifa biruhomi. nah, tempat sa'i Tempat sa'i antara sofa dan marwah di lantai keramik gitu ya Ustaz. nah, di susun lantainya Susun lantainya dengan keramik. nah, mas'a dari sa'a yas'a mas'a menunjukkan tempat ya Om Nah, makan Ustaz. Makan. dan Mufaizah Pan Ustaz. Jazakallah. Mufadlur Rahman isna asyarah Hal ta'rifu masdaron hadhil bid'ati? ma masdara mudhaf ke hadhihi. Oh ya, masdaro. Apakah kamu tahu Apakah kamu tahu eh, sumber masdar ya, sumber barang in- ini bid'ah? sumber barang ini? Oh, apakah kamu tahu sumber barang ini? Dari saudara saudara isi makannya masdar. Masdar. Sering kita dengar kan masdar. Maaf.
Masdar. Yang ulang dari nomor 1 tanpa diartikan. Wahid. Wahid. Da'autu sadiqi ilal asya'i fi mata'amin qoribin. Isnan. Isnan. Nazalan nasu ila malja'in ba'da sama ittahdhiri min gharatin jauh jauh apa jauh Jawi. jauh Jawi. jauhiyatin. Salas. Salasa sa'adhabu ila mal'abil jami'ati li musyahadatil mubaroti. Arba'ah wajadtu Ibrahima yantadhiruni inda madkhalil funduqi. Khamsa. Qabiluhu fi Qabal. hujrati Qabal. qabalahu Ana. Failnya ana. qabaltuhu Qabaltuhu. qabaltuhu fi hujrati maktabil mudiri. Sita. Sitah lil hafilati makhrajun wahidun khasun bin nuzuli. Sab'ah Ah, lam ajid majalan li taghyiri tija hisayaroti bisa babil isdihami. Samaniyah. Mania inda jarina mashghulun lil khiyatihi lil khiyatoti Khiyat. Masdar tuh. khiyatoti Khiyat. Khata yakhitu. Dari mana ya khata? khoto Yakhi. yakhitu Khit. khiyatotun. Masdar khiyata. Kemudian tis'ah. Is'ah fil jami'ati masbahun zu mi'atin dafi'atin Miyahin. miyahin dafi'atin Hmm. miyahin dafi'atin. Asyarah innani la artadu Artadu. Panjang. artadul innani la artadul malha walillahil hamdu. Hmm. Ahad asyarah al-mas'a bainas safa wal marwati rusifa birrukhami. Hmm. Isna asyarah hal ta'rifu ma masdaru hadhil bid'ati. Nah. Khalas Syukran. Ustaz. Afan Ustaz. Iza. Mufitri. Wahid. Wahid. Da'autu sadiqi ilal asya'i fi mat'amin qaribin. Isnan. Isnan. Nazalan nasu ila malja'in ba'da sama'it tahdhiri min gharatin jawiyatin. Salasa. Salasa sa'adhabu ila mal'abil jami'ati limusyahadatil mubarati. Nah. Arba'ah wajadtu Ibrahima yantadiruni inda madkhalil funduqi. Nah. Khamsah qabaltuhu fi hujrati maktabil mudiri. Nah. Sittah lil hafilati makhrajin Mah. makhraji Dia jadi apa namanya? Mubtada muakhar. Marfu.
lil hafilati makhrajun wahidun khassun bin nuzuli. Nah, Sab'ah inda jarina mashgholun lil khiyatati. nah. Tamania inda Tis'ah. tis'ah fil jami'ati masbahun dzumiyahin dafi'atin. Asyara Asyarah. innani la artadul malha walillahil hamd. Ahada asyarah. Hada asyara al-mas'a bainas safa wal marwati rusifa birrukhami. Isna asyarah. Hal ta'rifu ma masdara hadhil bid'ah? Syukran, Fitri. Afan Ustaz. Mukarnina. Wahid. Da'autu. Nongka. Dakwatu sodiki Au. ila Da'au. da'autu sodiki Hmm. ila apa? Da'autu sodiki ilal asya'i fi mat'amin qoribin. Isnan. Nan nazalan nasu ila malja'in ba'da sama'it tahziri min waratin jawiyatin. Hmm. Alasan wajadtu Ibrahima yantaziruni inda madkhalil funduki. Naam. Hamsa Khams. qabaltuhu fi hujrati maktabi maktabil mudiri. Sid. Kita lil hafilati makhrajun wahidun khasun bin nuzuli. Sab'ah. Sab'a lam ajid majalan ditagyiri tijahis sayarati bi sababil izdihami Thamaniyah. inda jarina masgholun lil khiyaqati. Naam. Tis'ah. Tis'a fil jami'ati masbahu zumiyahin dafiatin. Hmm. Asara innani la artadu al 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 malha walillahil hamdu. Naam. Asara al mas'a baina sofa wal marwati rusifa birruhami. Hmm. Isna asyarah. Asara hal ta'rifu ma masdaru hazihil bid'ati. Syukran. Mukarnina bisa ya. Sekarang. Misalkan. Mu Faiza. Wahid. Wahid da'autu sodiki ilal asya'i fi mat'amin qoribin. Isnan. Isnan nazalan nasu ila malja'in ba'da sama'it tahziri min ghorotin jawiyatin. Naam. Salasa sa'adhabu ila mal'abil jami'ati limusyahadatil mubaroti. Naam. Arba'ah wajadtu Ibrahima yantadiruni inda madholil funduki. Naam. Khamsah tuhu fi hujrotil maktabil mudiri. Sid. Kita ilhafilati makhrojun wahidun khosun bin nuzuli. Sab'ah. Sab'ah lam ajid
majalan ditagiri ittijahis sayyaroti bisa babil izdihami. ثمانية. Namanya inda jarina masgolun lil hiyatoti. نعم. Tis'an fil jami'ati masbahun zu miyahin dafiatin. 10. Daro inani la artadul malha walillahil hamdu. Ada asyaro al-mas'a baina sofa wal marwati rusifa irruhomi. نعم. Isna asaro al ta'rifu ma masdaro hadihil bidoati. شكرا. Faiza bagus. Afan Ustaz, jazakallah khair Ustaz. نعم. Mu Ayu, Mu Fitri sudah? belum. Mu Ayu. Wahid. واحد دعوت صديقي إلى العشاء في مطعم قريب. Isnan. نزل الناس إلى الملجأ بعد سماع التحذير من غارة جوية. ثلاثة. ثلاثة سأذهب إلى الملعب الجامعة لمشاهدة المباراة. 4. 4 وجدت إبراهيم ينتظرني عند مدخل الفندق. 5. 5 قابلته في حجرة مكتب المدير. 6. للحافلة مخرج واحد خاص بالنزول. 7. لم أجد مجالا لتغيير اتجاه السيارة بسبب الازدحام. 8. عند جارنا مشغول للحياقة. 9. في الجامعة مسبح ذو مياه دافئة. ذو مياه ذو نكرة. مياه ذو مياه دافئة. نعم. 10 إنني لا أرتاد الملهى ولله الحمد. 11. المسعى بين الصفا والمروة رصف بالرحام. 12. هل تعرف ما مصدر هذه البضاعة؟ نعم. شكرا. Mu Ayu bagus. Mu Fitri kelas. Kelas Ustaz. Mu Saida juga sudah kan? Belum Ustaz. Belum, afwan. Wahid. Da'autu. واحد دعوت صديقي إلى العشاء في مطعم قريب. Isnan. اثنان نزل الناس إلى ملجأ بعد سماع Nakirah. بعد Malja'in. نزل الناس إلى ملجأ بعد سماع التحذير من غارة جوية. 3. 3 سأذهب إلى ملعب الحافلة لمشاهدة Jami'. سأذهب إلى ملعب الجامعة لمشاهدة المباراة. 4. وجدت إبراهيم ينتظرني عند مدخل الفندق. 5. 5 قابلته في حجرة مكتب المدير. 6. 6 للحافلة مخرج واحد خاص بال بن بن Asdar. بن Nazala yanzilu. Fu'ulun. بالنزول
Nah, Juli. sab'ah. Sab'ah. Lam ajid mahalan Maja. litagyirid Maja. majalan. Mm-mm. Lam ajid majalan litagyirid tijahis sayyarati bisababil izdihami. Thamania. Thamani. Inda jarina mashghalun lil khiyatati. Tis'ah. Tis'ah fil jami'ati masbahun zu miyahin dafi'atun. Dafi'atin. Da. Asyarah. Asyara innani la artadul malha wallah wallahul Walid. hamdu walillah Walid. walillahil hamdu. Ahada asyarah. Ahada asyara al-mas'a baina safa wal marwati rusifa birrukhami. Na asyarah. Nah, asyara hal ta'rifu ma hal ta'rifu ma masdara Ma hazihil masdar. ma masdaru Hmm. hal ta'rifu ma masdaru hazihil bida'ati. Syukran. Sa'id, alhamdulillah. Bisa kayak gitu ya. Latihan isim makan. Sampai sini jumpa kita. Masih ada latihannya beberapa latihan lagi. Insyaallah kita sambung minggu depan. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakallah khairan, Ustaz. Ya, oke Om. Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Semangat semangat belajar Om ya. Tunggu-tunggu ya. Insyaallah Assalamualaikum. Ustaz.